obity nad To mi nic. Ale nie musicie gadać nad tym. A dobra, sorry. No wiesz, knefem mi się pomylił. Na Okej. B chyba Short, czysto. Short. B czysto, no. Dobra, to wracamy. Idź Mikołaj, ja zostanę. Dwóch, Idę. trzech. A, boję się. Short wbijają. Nice, Na no. midzie czysto. Idźcie już na A. A już no. są na A, już weszli na A. No. Dobra, dwóch na A. O Jezus, przepraszam. Kurde, jeden na A obity. 47. Za beczkami. Jeden od CT. Z Glockiem. Jeden od CT wchodzi. Rzeźnik będziesz go miał teraz. To jest trup, Aha. rzeźnik, to jest trup. Jak to? Serio? W tym Cheaty. myślałem. No, dobra, 1 na 1. To jest ten, on jest obity rzeźnik, 47. A! Źle. O. Haksy, Bella. Report. Szkoda, że... Haksa strzelałem w trupa, no. Za duże full auto, no full auto z pistoletu. Za miesiąc nowy. Kurde, to niedobrze, to dwie gry wychodzą zaś takie, które mnie interesują obok siebie. To nie jest dobre. Dobra, ja sobie zagram P90. To ja idę zaś na B. No ja też. Ja rzucę palącego na B. P90 rush. Czemu kurde trzeci biegnie na to B? Nie wiem. Będę Kogoś patrzył potrzebuje mida, na szorcie, wiesz. nie? No, będę patrzył short. Ja sobie muszę grę zgłosić w ogóle. Chyba B Paka. idą. O, paka, B, to... Nic nie widzę! Już tu na B. Mam bombę. A, przepraszam, postrzeliłem? Nie, nie postrzeliłem. Heszka w Nic się nie meczce. stało. A, jak wbił. Heszkę w Odważnie. meczce. Groźny. Odważnie. Muszę Ktoś grę nowy? zrobić głośniej. Daj, bo się kasa przyda. Bez 900 za zabójstwo to. 900 zł renty? Nie, O dolarów. panie. A tak ogólnie panowie opłaca się kupić to H1 za pierwszy? Tak, Tak. Jeżeli masz z kim grać, Jak tak. najbardziej. Jeżeli nie masz, tak. odpowiedź Aż brzmi mi tak, doradził. kup. Nie, bo kiedyś w Daisy trochę maniaczyłem. i To, się to zastanawiam. polecam, Nie, to nie, jak nie, ci ja się mam podobało. Daisy, nawet standalone i to jest tragedia. Idą B, idą B. Znaczy jeszcze grałem za czasów farmy dwójki. Jest, żeby w trupie paka. ściągnąć. Więc to powiem ci, że na Armię 2 Obity. mod do Daisy jest o wiele lepszy niż Tak, to standalone. prawda, bo w oba grałem i mod jest o wiele lepszy. No bo to standalone już niedorobione, są to cały czas niby robią, ale to... W dolnych tunelach. Jeszcze jeden segment ci tam wyjdzie. Ale proszę Paka cię, mi. Paka. Daisy standalone, to te zombie to jest... Ło, pakuję. co tam się dzieje? Co to się stanęło? Przecież te zombie w Daisy są tak zbugowane. Już mam 11 tysięcy. No pamiętam, alfa, kiedyś to alfa, wystarczyło alfa. jak cię goniły to się schować w choinkę, nie? Tak, To jest alfa chyba jeszcze, nie? To w ogóle wchodzą w budynki H1 to przez też jest ściany. alfa. Jezu. No ale ile te Daisy ma już alfę, nie? O. Znaczy mam nadzieję, że to nie będzie tak samo jak mi mówili, żeby tak kup sobie Arka. A to ja nie wiem co to jest. Ja nie kupiłem. To jest o tych dinozaurach konstruowanych. Aha, a to jest strasznie niezoptymalizowane. Dlatego ja konto tamto sprzedaję z Arkiem. Chyba na B ktoś w tunelu. A to kupujesz sobie gry na każde konto z tym osobno? Twój? Nie, Nie. nie. Ja tam sam Wbijają B, wbijają B. A! Nic nie widzę. Jeszcze jeden. Paka B. Kurde, nie widzę, nie mogę. Idzie do ciebie podejść. Pa. Mam flesza od góry. Kurwa, nie widzę zaś nic. Ale wyleciał. Podnieś Ła! O, Za tobą. Bella. A, ty też. O, Bella, fantastika. to z was chciał kałacha? Teraz w CS dawaj siebie w lewy, w prawy górny. Czemu w prawy górny róg? Chyba, że wolisz M4, co? To i tak nic nie zasłaniam. Ja? A mi Nie, to tam to jest obecne. za jedno. Znaczy mi też obecnie. Ja mam w sumie 10 tysięcy, także wiesz, nie? Szalonie. No ale kałacha nie kupisz. No nie. Nie wiem po co nie to B wbiłem. Nie będzie B, nie będzie B. shortem wbijają dwóch. Przynajmniej. Jeden na długiej, jest obity. Dobra, ja idę na długą. Dwóch na długiej. Ale jeszcze w bramie stoją. Czy idę na plecy? Jestem na ich respie. Jeden mid, Mam bombę na A. jeden. Dobra, Kurde. leży. Jeden wbiega na A. Skąd? Jest? Dobra, już padł. O, długa! Dobra. A jeden ostatni.
Gdzieś do paki może iść. Gdzie jest paka? Tak, jest Paka na jest, szorcie, jest na szorcie. Wziął A pakę. Chyba. Jest na szorcie? maciawkę? No. A, A nie. fantastico. Zabraliście Kapa. awkę, tak? Ktoś gra w tą, czy mógłbym ja? Ja gram cały czas. A, Ja To jest dobre. pierdzie, Zapomniałem ile pierdzielenia się jest na tym Skaligę, Boże święty. jak pestkuje, co? Może jeszcze powiecie, że źle że pestkuje. Kurwa, full auto źle, pestkuje źle. Celownik za wysoko, celownik za nisko. Za głośno, za cicho. I Klaus, nie rzucaj w nich pestkami. Ja pluję pestkami z tych... z wiśni. Boga Oczy. nie boisz ty. Jest mid. Trochę się boję. Jeden jest na midzie. Będą ci wbijać nam na mida. Bomba na długiej. Zadymili, mida. Nie, no tak. Bomba na długiej. Kurwa, jeden na szorcie. Bomba na długiej, pizda nad głową. Na szorcie. Micheczka apka, w Mida, 4 HP wchodzą ma. mida. Dostał. Ajajaj. Karamba. Uważajcie, bo wam z A może zeskoczyć, bo był na szorcie. Dobra, Goddammit. Hmm. Ostatni był przed longiem? a nie na midzie? A chyba na mida Albo poszedł na do midzie? double dora, mi się wydaje. Tak zrobił! Haha! O, Mamy awki? Wszystko... A dobra, biorę kawę. Widzowie, robimy taki układ. Jak wygramy ten mecz, to donate. ło. 50 groszy. A no takiego nie można, minimum jest złoty 50. Kuźwa. Nie, tak nie mam tego PayPala, czy tam co jest potrzebne do tego. PayPal i tak zabiera 80 groszy, także... Uuu. Nie doczekanie. Awka. Złodzieje. Awka na CT była. Na teraz, sorry. Jak przegram, to ja wam daję. Nie, tak nie ma. Fuck, nie trafiłem. Ła, kuchwa! Nie ostrzegłem cię, co? Tam. O, granat! Ja jebę, prosto pod nogi. Dobra, Tak jak trochę tak, rozpętałem full auto i nic nie trafiłem, więc... niech się palą. Każdy Apka na tunele dole są. na CT. Cześć, Costello. Boom! Close asysta. Ach, kurde. Rzuciłem sobie Na granat schodach, pod nogi. będzie po schodach wchodził na B mi się... Nie, No ale paka, do mida idzie. no jest nam idzie. Może wchodzić shortem prędzej jak Robaczy Bóg. na moje. Ewentualnie... No. Jolo AWP. No ty tak, nie za fes, ale... Ło, panie! Oko za oko. Nie trafiłem go? Trafiłeś. Trafiłeś. Jeden long, jeden był na BS-ie już w sumie. Ale to wyglądało jak on by w łeba dostał, a No, bez Hmm. kitu. 34 damage może dostał. ma płytkę w głowie. Już przez... Przez te Może cegły w chyba ramię. przeleciało. Pieron wie, ty nie oglądaj noża. No. Dobrze. O! Def. Szybko! Ale dopiero Szybko, było splantowane. szybciej, weź- weź Spokojnie, AWP ale ze skinem. szybko. Ze skinem. Będzie jeszcze jeden meczek będzie, no bo H1 serwy Dobra. leżą. Pluję na skina. Nie, to No. nie jedzie. Pluje na skina, skin gra. Skiny nie grają. Rzucić komuś, czy wszyscy macie? No, Macie. 16 tauzinów. No co? A se damy se radę. A pójdę longa z tą ławką. Form up. Cześć Stodola, witam. W stronę longa szli. B jest cisza. Nie, ktoś chyba... Ciężko Może w powiedzieć. trupie, Jest mid. więc... Mida będą wchodzić. Nie, B nie. Uwaga. Jest jeden long. Uwaga na tunele. Kurwa. Kurwa, Dwóch na longu Jeden jest. może iść plecy. Ajajaj.
Na długiej są, czy nie? Ta, od prawej tam, od longa. A, zadymili. Będą przebiegać chyba. Ja. Dwóch przeleciało. Już na plansajcie są. Kurwa. Dobra. A nie, i tak zabity. Co, ale wam mi Skype dzwonił. Kason? Oba są na plansajcie bodaj. No tak. O, to porobił. No. Bella. Zimon Amman. Szalony. Całkiem spoko. Całkiem. Akceptowalnie. Takie konkretne 2 na 10. Akceptuję ten mecz. Ewentualnie. Ujdzie. Ujdzie w toku. O, Awka na zero. Jest też Co się dzieje? Dwóch stało. Komuś domofon dzwoni. No mi, ale nie będę odbierał. Jehowi. Nie otwieraj, są rzeczy ważne i mniej ważne. Dwóch jest To najważniejszy. telefon. Aha, myślałem, że to domofon. Na midzie jest jeden. Na długiej jest. Straszał. Idziecie od mida. Dziękuję bardzo, Monster, pylek wywy, ale to przez ciebie zginąłem, ale dziękuję. A tak mu wylazłem. Prędzej byś go chyba kosą tam zabił. No, Kosa. ale mi zaczło grać i on się rozproszą. Sokowski. Runda honorowa. Kurwa. Niech pomyślą, że mogą wygrać. Tylko ja raz grałem i przegrywaliśmy 8-0 i wygraliśmy 16-8. No, zdarzają się takie No. cuda. A ktoś coś... O, dzięki wielkie. Dobra. Niklaus warzywo, dzięki. To nie moja wina była. No ale to w sumie dobrze, bo tak zdrowo, nie? Kto wypina tego wina? Zaś AWP. Longa albo short. Czekajcie, bo to ich skanował. Dzięki Monster, Jest short, dzięki, idzie dzięki. short. Ja to potem doliczę wszystko, jak skończymy. Dobra, ja Wygląda spróbuję, czysto. ja ich spróbuję tak wydupczyć Okej. fajnie. Jeden na midzie po prawej ma 34. Czy mi się to uda? Długa jeden. Powinno się udać. Cześć Xixtus. Idźcie na to, a się podsadźcie na BS-a. Jeden jest już na A. Drugi też. Ja idę z długiej. Oni wszyscy są na długiej? Aj, a jest. No bez. Short jest. Short i bez. Ostatni short. Tak? Jak to się Sorry, mówi, że udało ci się. fraga zabrałem. Chce ktoś AWP? Weź, No, weź. przyda się. Dzięki Coś tobie tam to zmiana jeszcze. czy ta gra jak w nią grać. No to Xixtus bardzo się cieszę. You win, but a, teraz będzie się pruł. Bo mu żal ścisko. Żyć. No, na jego miejscu bym robił to samo. Serio. Ale A są twój? tą grę dobrą. Będzie coś B, to nie mój. Idą B. Idą Flashuję. B. Schodzę do mida. Jeden leży. Ruszyłem. O, nie widzę, nie widzę. Drugi leży. Trzeci leży. BS. A tu jest! Kurwa! O! O, to Niklas porobił. O! Ho, ho. Zabrałem ci Ace'a, ty. To ja. Znaczy w sumie Jeszcze obiłem nie 4. W sumie 4 ci obiłem. A, to tam. Masz dobre haki. To jak z tym, jak z tą żabą w Wiedźminie.
Cześć Dariolla. Dziękuję bardzo Monster, że mnie tak cinstujesz gotówką. Daria. Znowu B? Chyba nie. Nie, chyba nie. Albo? Albo jednak. Ja, B, fest. Jeszcze 1, dwóch, 2. wszyscy, wszyscy. Kurwa, trzeci obity, 72. Włażą. No, ale to dobra. No i Lelo, elo. Jaki sukces? Komuś drop? Ja dziękuję. Nie, dziękuję, nie pada. Dziękuję, a nie kurza. Mm. O, pyk, pyk, pyk. I z laserowego. Jest! Długa. Ląda. Na B nie będzie chyba. Dobra, rzeźnik pa. Ho, robimy operację. Łop! No właśnie. Nam idzie, coś słyszałem. Operacja burza. Idę od zatka. Ja 7 tam był, minus 50. Dobra. Chodzi? Nie, Dobra. YOLO. As all great men once said. YOLO. po lewej masz. Ajajaj. Ostatni był gdzieś na B. Ej, mi idzie jakoś tak dobrze nawet. No, kierujesz. Kieruję! Kachuję. A wupka komuś? Możesz wziąć. Ktoś chce AK? Ja chcę. Simon, to patrz mi da, co? To pójdę na B. Ja sam Dziękuję. kupię coś. Dobra, jak chcesz. Łopanie, 3 awki. No to Toż Nie no. to danger. uważajcie na midzie, bo tam mają jakiegoś hobbystę szczelca myśliwego. Nie wiem jak nie dostał. Coś idzie B, coś idzie B. Ja, B. B, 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 B. B, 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 B. Na dolnym. Czemu ja nic nie mam? Kurde, na schodach. Idzie przez B. Bombę Tam ma. idzie awka na dole. Stoi na też. skrzyniach. 50. Cześć Mopli, Ostatni witaj. nam idzie. Cześć format. Throwing fire. Sawupo może być na respie swoim. Awupo. No. Z tyłu, na A. Okej. Jest chyba na naszym spawnie. Le petit crabe, a to są chyba żabojady. Tak mi się zdo. Mów im ten, żeli papon. Masz spok czysty. Że- No, żeby chyba wrócił na papował. longa. Żeli papon. Ta paka była na dolnym. Więc wątpię. Jak to się mówi? Low quality baguette bite. Qu'est-ce que c'est? Bait. No jest, widzisz, Jest, tam był przecież z przodu. Papa, okno, okno. Łopanie. Ale Normalnie, tyś chyba mrugał powoli. Bo jak nie, to ja nie wiem. Dropa? Job, Ech, job, smile. job, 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 to base. Dobra. Uspokój się. Będzie informacja na FB, gdzie można cię spotkać i bąkola. Tak, będzie, mówiłem o tym. Gdzieś tam wkleję zdjęcie przez telefon, że my są tam i tam. I szukam. Jak to Uuu. strzeliły? Idą B. Idą B. Albo nie? Perfekt. Jeden był na długiej. I ktoś idzie B. Drugi na długiej. To sypo. Dwóch jest na długiej. No to ale pakę macie na B, więc. Łaka Dwóch maka na fon. długiej.
Rotujcie na B i pilnować Chłopaki, paki. mogę na chwilę przerwać? Ale jak przerwać? Właśnie update Dostał czytam. nogi. H1 jest nieczynny do 19. Ło, no Bo to... update odkrywają, czyli dobrze. To fajnie. O, o. Ten aim. Ostatni jest na A, dostał w nogę. Na A? No. W sztopę dostał. Cześć Jassur. A tam się skradasz tu, kurczę. W kolana. A, Na dole. Na dole, subsar. na naszym respie jest, po prawej od razu. Po Prawa. prawej. Prawa. No nie wierzę, nie. Ej, wy chyba żartujecie. Wywaliło mi do pulpitu. Dobra, cio, teraz cio. To żartuję. Chowaj się. Dobra, ja się tutaj skryję. Coś tutaj nie widzę drzwi dobrze. Skąd on może przyjść? Drzwi, okno, tunel. CT. Nie, tunel za bardzo nie. No to przyjdzie tu albo tu. Nie, idzie jednak plecy. Cio. Daj mu cio. Tunel. Tunelami. Dobra. Obity on jest? Nie. A ja jestem. Kurwa. O, Jak mógł jeden facet myszkę w myszkę. Nie, sorry, Myszkę. chłopaki, bo mi wydupczyć? ktoś zadzwonił na Skype'ie, nie? I mnie wywaliło No kurczę. Usuń ze znajomych tego kogoś. Wyłączam Skype'a, nie? W tym Usuń. momencie. Biegłem z Diglem. Już się nie kumpluj z nim. I odinstaluj Skype. Wywal Skype'a format kompa. Co się teraz kupuje? Ja Nie sobie wiem, kupiłem ja berety- co chcesz. 250. berety Dobra, strasznie biegniemy B, bo dobry res. Fast B. Kupię beretę. Jakieś flesze, coś? Wedle uznania. Ale tak na pełnej, tak zwanej... Tak. Ja. Ja Dobra, nigdy nie wiem, uwaga. co kupować na początku. Go, go, go. Czysto. Nie czysto, sorry. Za będzie czysto. O Jezu, drzwi bułę dostał. O Jezu. Drzwi jest jeden. Okno! Czemu mnie? Plantuj. Bo żeś był najbliżej. Nie byłem najbliżej. Drzwi. Ktoś łazi. Łazi drzwi chyba. Już, no zabiłem go. Ja? No dobra. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Okno, słyszę. Tunel. I ostatni okno. To mógłbyś, a nie przy tych drzwiach stoisz. Ja widziałem jego Robię zdziwioną... zamknąża. Widziałem jego Ej, zdziwioną Niklaus- minę. Niklaus nie gra, on się wczuwał w swoją postać, żeby mógłby umrzeć. To by było very danger. Very dangerous. Very dangerous. Ja Dobra, tam udawałem lalek. dobra, i to jeszcze raz, chodźcie. One more? Teraz P90. Rush. Schnell? Where Jest! Dobra, dwóch. Czek! Allah Akbar! Jeden za skrzynią. Bić go! Plantuj tapaka. Bić go w kask. Jakiego? Jak mnie znowu zabiją, to się zdenerwuję. Ja się... To się nie denerwuj. A ponieważ... O, jak zraszował. Szalony. Kieszkę w myszkę. Keszkę w Szyszki, meszkę dyszki. hin. No to teraz mają przewalone. O kufa. Kupił Negewa. Wbijam nogiem. Co ci ta krowa zrobiła, że będziesz ją nosił? Właśnie nic. Dobra, chodźcie jakoś oryginalnie. What the... Co to było? What the fuck? Co to było? Pipki! Jaki picza? Ale nie awansowałem. Ale mecz dobry. 16-2 No. to jest dobry wynik. Very good ten.